السلام عليكم ورحمة الله. معاكم علي زايد، وهنشرح النهاردة الدرس رقم 34 من سلسلة Wörter und Sätze كلمات وجمل، وهنشرح الجزء الثاني من الدرس اللي هو auf dem Markt اللي هو في السوق. شرحنا المرة اللي فاتت الجزء الأولاني، فدي التكملة بتاعته، وهو زي ما قلت لكم هيبقى فيه كمان جزء ثالث. فهنا bekommst du dort Rabatt يعني هل تحصلين هناك على تخفيض في السعر؟ هل بيكون في تخفيض في السعر؟ Rabatt اللي هو تخفيض. bekommst du dort Rabatt? Gibt es einen Parkplatz in der Nähe vom Supermarkt? Gibt es einen Parkplatz in der Nähe vom Supermarkt؟ يعني هل بيبقى فيه هناك جراج بالقرب من السوق؟ Gibt es dort oder gibt es einen Parkplatz in der Nähe vom Supermarkt? Das Geschäft hat seinen eigenen Parkplatz. Das Geschäft hat seinen eigenen Parkplatz يعني للمحل أو المحل بيكون ليه جراجه الخاص. Das Geschäft hat seinen eigenen Parkplatz. eigenen يعني خاص. Parkplatz اللي هو المكان للركنة أو الجراج. Brauche ich Tüten mitzunehmen? Brauche ich Tüten mitzunehmen؟ يعني هل أنا محتاج أخد شنط معايا أو أكياس؟ Tüten اللي هي شنط أو أكياس. Brauche ich Tüten mitzunehmen? Nein, alles werde dir eingepackt. alles werde dir eingepackt يعني هو هيعبي كل حاجة. لا سيعبئ لك كل شيء، هو هيعبي كل حاجة في أكياس أو شنط أو أيا كان. Nein, alles werde dir eingepackt. Nimm deine Markentasche mit. Nimm deine Markentasche mit. يعني خذي شنطة السوق معك، خد الشنطة بتاعت السوق بتاعت التسوق معاكي. نم deine Markentasche mit. Markentasche اللي هي شنطة التسوق. Ist es ein Selbstbedienungsladen? Ist es ein Selbstbedienungsladen؟ يعني هل هو محل من المحلات تخدم نفسك بنفسك، زي المولات أو زي كارفور كده عندنا، بتخش انت تنقي الحاجة اللي انت عايزها وبتطلع تحاسب على الكاشير. فهي بتسألها نفس السؤال كده، هل هو كده ولا ايه؟ Es ist ein Selbstbedienungsladen. Dort kann ich ruhig das Gemüse und Obst selber auswählen. Dort kann ich ruhig das Gemüse und Obst selber auswählen يعني هناك هقدر أنقي الخضار والفاكهة بنفسي في هدوء، هقدر أنقيهم في هدوء كده مع نفسي. Dort kann ich ruhig das Gemüse und Obst Gemüse الخضروات Obst الفاكهة selber بنفسي. auswählen طبعا الفيرب جاي هنا في المصدر عشان في مضارع الفيرب كان في الأول. Ich selber nehme meinen Schiebwagen mit. Ich selber nehme meinen Schiebwagen mit يعني أنا عن نفسي أما عني فهاخد عربة الخضروات معي. Schiebwagen يعني عربة الخضار. Ich selber nehme meinen Schiebwagen mit. هنا Der Gemüsestand ist heute sehr billig. Der Gemüsestand ist heute sehr billig يعني ركن الخضروات أو الستاند بتاع الخضار رخيص جدا النهاردة. Der Gemüsestand ist heute sehr billig. وقلنا إن billig بمعنى رخيص. Letzte Woche waren die Preise anders.
letzte Woche waren die Preise anders يعني في الأسبوع اللي فات كانت الأسعار مختلفة عن كده. Letzte Woche waren die Preise anders. Ich empfehle dir diese Perlen. Ich empfehle dir diese Perlen يعني أنصحك بشراء هذه الكمثرى. أنا بنصحك إن أنت تشتري الكمثرى دي. Ich empfehle dir diese Perlen. schmecken die gut? schmecken die gut يعني هل هي طعمها جميل؟ schmecken die gut? Sie sollen sie einmal probieren. Sie sollen sie einmal probieren يعني أنصحك إن أنت تجربها مرة. Sie sollen sie einmal probieren. probieren اللي هو يجرب. Haben Sie mal diesen Käse probiert? Haben Sie mal diesen Käse probiert? هل جربت هذا الجبن مسبقا؟ أنت جربت الجبنة دي قبل كده؟ Haben Sie mal diesen Käse probiert? Ich kaufe zuerst die Büchsen. Ich kaufe zuerst die Büchsen, damit sie ganz unten werden. Ich kaufe zuerst die Büchsen, damit sie ganz unten werden يعني هشتري المعلبات أولا حتى تكون أسفل الشنطة. Ich kaufe zuerst die Büchsen, damit sie ganz unten werden. Büchsen اللي هي المعلبات. Mineralwasser brauche ich auch. Mineralwasser brauche ich auch يعني أحتاج أيضا إلى مياه معدنية. Mineralwasser اللي هي المياه المعدنية. Mineralwasser brauche ich auch. Ich brauche Säfte und Sprudelwasser. Ich brauche Säfte und Sprudelwasser يعني أنا أحتاج عصائر زفت اللي هي عصائر فتحة زفت und Sprudelwasser اللي هي مياه غازية اللي هي البيبسي والكولا وكده. Ich brauche Säfte und Sprudelwasser. Tee mit Milch. Tee mit Milch يعني شاي بلبن. Tee mit Pfefferminz. Tee mit Pfefferminz يعني شاي بنعناع. Tee mit Pfefferminz. Tee mit Zitronen. Tee mit Zitronen يعني شاي بليمون. Zitronen يعني ليمون. Tee mit Zitronen. Zimt. Zimt يعني قرفة. Zimt يعني قرفة. Dann kaufe ich noch Fleisch. Dann kaufe ich noch Fleisch يعني بعد كده هشتري لحمة. Dann kaufe ich noch Fleisch. Ich gehe zum Metzger. Ich gehe zum Metzger يعني هروح للجزار. Ich gehe zum Metzger. Gefrorenes Fleisch habe ich nicht gern. Gefrorenes Fleisch habe ich nicht gern يعني أنا مبحبش اللحم المجمد. Gefrorenes يعني اللحم المجمد. Gefrorenes Fleisch. Fleisch يعني لحم. Gefroren يعني مجمد. habe ich nicht gern. ما بحبوش. مش مفضل عندي. Was für Fleisch haben Sie? Was für Fleisch haben Sie يعني نوع اللحمة اللي عندكم بتكون إيه؟ Was für Fleisch haben Sie? Schweinfleisch. Schweinfleisch يعني لحم خنزير. Schwein يعني خنزير واتفقنا إن Fleisch يعني لحم. Schweinfleisch. Schinken. Schinken الغالبية بيقول إن هي لحم خنزير برضو بس هي لحمة بس من فخذ الخنزير. لحم مملح الشنكن برضو لحم بيكون لحم خنزير بس خاص بالفخذ بيبقى جاي من الفخذ. إنما لحم الخنزير الترجمة الحرفية اللي هي شفاين فلاش. رند فلاش اللي هي لحم بقري. رند فلاش لحم بقري. حامل فلاش يعني لحم ضاني زي ما بنقول كده عندنا في مصر بنقول لحم ضاني. حامل فلاش. حامل فلاش يعني لحم ضأن. كالب فلاش يعني لحم عجل. كالب فلاش
يعني لحم عجل. كلب فلايش مش كلب، يعني مش كلب يا جدعان، nicht Hund nicht dog. لأ كلب هنا بمعنى عجل، عشان بينزل عليها كوميكسات كتير أوي على الفيس وبتبقى حاجة مش لذيذة يعني. كلب فلايش لحم عجل. Daneben ist der Stand für Fisch. Daneben ist der Stand für Fisch يعني بالجانب أو على الجانب هناك كده بيكون ركن الأسماك. Daneben ist der Stand für Fisch. Was für Fisch haben Sie hier? Was für Fisch haben Sie hier يعني إيه هي أنواع السمك اللي عندكم؟ Was für Fisch? Was für Fisch haben Sie hier? نيل بارش يعني سمك بلطي. نيل بارش يعني سمك بلطي. نيل بارش. جارنيلة. جارنيلة يعني جمبري. جارنيلة سمك جمبري. جارنيلة. هومر. هومر يعني استاكوزا. هومر. هومر استاكوزا. هومر استاكوزا. Wir haben auch Fischdosen. Wir haben auch Fischdosen يعني احنا عندنا أيضا معلبات سمك. السمك اللي هو بيبقى في علب. Wir haben auch Fischdosen. عندنا سمك علب. جيجريلتا فيش. جيجريلتا فيش وعندنا كمان سمك مشوي. جيجريلتا فيش سمك مشوي. جيجريلتا فيش. Dort ist der Stand für Gemüse. Dort ist der Stand für Gemüse يعني هناك ركن الخضروات. هناك بيكون كده ركن الخضروات. Gemüse يعني خضروات. Möchten Sie selber das Gemüse auswählen? Möchten Sie selber das Gemüse auswählen يعني انت عايزة تنقي الاختيار او تختاري تنقي يعني الخضار بنفسك. Möchten Sie selber das Gemüse auswählen? Möchten Sie selber das Gemüse auswählen؟ وبكده نكون خلصنا الدرس النهاردة والجزء التاني من الدرس. وأتمنى لو استفدتوا من الفيديو بأي كلمة أو بأي معلومة أو أي جملة ياريت تدعموا القناة بسبسكرايب والفيديو بلايك. وأشوفكم المرة الجاية في الدرس رقم 35 والجزء الأخير من الدرس، والسلام عليكم ورحمة الله.